dendam dia ya. Wow. Aduh muka lu. Santai. Kena bawa marilah terus. Maka di truk ya. Ambil di posisi kapusi tadi. Double strike tadi kita aja ya. Iya, double strike. Oke. Hilang mata jignya. Hah? Tapi hilang, udah dari dia. Pas. Iya. Hilang mata jignya. Nggak tahu ya, tas trek keberapa? Strike berapa? Nggak tahu tas trek keberapa nih. Capek, pinjam capek nih. GT. Mana lain? Sana. Ini mentang kah? Dan juga pakai keras kali tarian. Hah? Keras kali tarian. Lintang. Enggak, tadi gua pertama kali. Halah. Ya. Angkat aja lah caranya. Ya, sudah angkat. Oke. Mantap ya. Ada lo ada kan? Su. Melintang, Bu. Wow, hampir habis. Ya. Atuk was dendam dia ya. Timpi kayak bukan? Memang rejik panjang dia. Hah? Rejik panjang. Mau pakai jig palsu, Dok? Jijik nih ho. Hah? Kalau jik asli itu nggak menyangkut kok. Lepas Pak. Itu kalau yang asli. Kena benang din tolong din. Ulur, Dok. Ambil benang. Aang. Enak nariknya, ha. Sumpah enak nariknya, ha. Ha. Oh. Oke, benang ujung benang ke bawah but tuh. Enak kali. Sampai di mana maunya hammerhead nih? Parah kawan Mas. Kali.
kecil tuh. Melawan dia kepalanya, teman-teman. Kuat ikan di sini, Bang. Ya. Dia Oh, oke, leader, Din. Leader. Wah, jangan mereng. Segitu ikannya, ha. Ini ikannya, ha. Majorannya aja karena apa? Pas nih, dekati sama yang besar tuh, Din. Sebelahnya, Din. Taruh di sebelahnya, Din. Oke. Budin, ngeri. kaleng-kaleng. Kalian hai. Gak sampai kecil. Cik, pampers. Oh, gitu. Ji, buat sini Ji. Dia enggak taruh tengah pergi pedang kah. Ini beda enggaknya. Jadi gembong Ji. Kadiku. Aduh Pak untuk Mati juga dan bos. Aduh. Buat tengah kadang-kadang Din. Tak tengok bu. Leader masuk. Okey, kacau maju. Apa? Itu masuk. Alah pun kacau maju. Ini untuk video mai. Ya hoya, lagi dah. Okey. GT lagi. Mari, bagi ni sak Din. Kacau maju. Okey ah. Belum pun. Pampers. Ah, yuk. Kita yuk. Lari dia. Itinya berubah jadi timpi. Tak apa salah Pak, dah timpi pula katanya. Awas Din, dia kasih mana Din? Dan yang bilang GT siapa? Memang betul timpi kok. Aduh, rugi memori HP ini. Ah, janganlah. Timpi. Nanti Din. Mana? Jangan dipotong lagi.
Anjing atau titik sebenarnya.